ya Irene Nyanchoka kurwa ase ensemo area ya Bugisero ewadi egotoka Kitutu Chache South constituency ni gobare no mogoko omonene magega yokoba ase michando amatuka mange kurwa gutanyora oko konyeka kwa umwana obumunyoroka bw'emyaka 29 oyo olenge rigata ase chingegi chinyingi gutanyora obokonyi nabo yokurwa ase barayi bande bonsi nigo babiri bakogokera egetambokero kya omusike Patrick Lumumba oyo oba gakurwa obokonyi ulengete ase okoena na ewiricha gose egari eria magore gokonya umwana uyo gochia kobaga kogenderera nobokorwa bakarituku na bokonyorno na masomo nigo bagokeire getambo kirekyo na gotogia omurayo yo ulemererete ekirogo gya Kitutu Chache South constituency buno bobunge na goteba buna nenchira eria ere engi ya sabara ichinga kibako boliwa obokonyi kurwa obokonyi bwabo chingaki buganeirie Lakini wan matatu mawa kwete yetu 2022 akan umu tuju kumnya mutare mo acara 2023 mudina koni ore ni rolo enda ko koni ore ni rolo Maria tana yini antoka ngorokwa muga kamara hemu asirite na kabistini cyane ya mwana akimu ngona no bari myaka 3 abako nera nyumba bakonyi wamburire nachi kuri bakonyi hando sinana konera baki urenda si tuli anya sanga kora makumi gaki na nyorire kironda ngo musokeri siko egera nti mokena inche nyari banje nanchi kumuri na neke nachi kumuri na murete bakia sama bera nya sana wakina mbiyamo so utango na egera Nunca tana bayi abange benyare taga kinenge kora munaje. Akinya sakiga usini yenda komente. Enda konya abange ko bwa ino ya wankonyo ni gere. Mwana yone tari kere magacha kare malrego. Akingo bakena mbuyamu. No antari ko kwana no ano yo gititana wikaga gacha koranga kimu chando kimbwate. Mwesi mio Patrick Lumumba. Igwete no tegete na ikirogeke. Aba minto bali mwasi mono chenjera nkonyire. Kitu murike nere to mwandu gania besa kana mata kwa gento kiri ocho tumika muneke na kira okonye to kan to mokonye atokonye bokongo itani besa ra okwa uritu mokwali gwako lakini mwandu kwa gento muneke cha kwa myaka oina sa kana mokonya tenene na ngonya ndo chande tenene sa mangoreki nere mwakonye ke gwetira abu ekera tara buri okonye iwo cha koira ninga kira tokonyanga na baminto kumowe wato koboko tomosuki bosio nere na sa ankia koreki aka nse kiro kiri atokonya mangi Mbiya mono musima Patrick.